kana kumaza wa atu zakat genda una kuti tizipeleka chani tipeleke zaka chifukwa chani Allah kuteni wama tukaddimu li anfusikum auti bali ari nesu zimoteka kuti mupeleke chopeleka wabasa anthu ena ake koma chimene mungapelekecho koma mukachipeza inda Allah min khairin tajiduhu inda Allah alizmezo ndizabuno kwambiri mukazipeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala akona kuti choyambilira tiyeni tizimika swala kuswali ntitu swala mnthawi yake ndiye mambo yakona kuti tizipelekaso zopeleka zaka nditi tusifesi mungangopeleka chopeleka kapena kuti zaka koma chinthu chimene mungapelekecho koma Allah subhanahu wa ta'ala akakusungilani mukachipeza siku lomaliza fa insha Allah ta'ala. Inna Allah bima ta'maluna basir, nditito Allah subhanahu wa ta'ala pachina chilichonse chomwe mukupanga Allah subhanahu wa ta'ala akuchiona. Akutanthauza kuti inu mukayimika swala mukapeleka chopelekacho simungangopeleka chopeleka koma Allah akukusungilani kusiku lomaliza. Nditito Allah subhanahu wa ta'ala pa chinthu china chilichonse chimene tikupanga ali wochiona. Ndiye mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayemkulasu mwijina kuti o inu aslam hasibu anfusakum, inu aslam tazipangani stogo inonoka, muzipanga stogo inonoka kabla antuhasabu wazinu anfusakum, akuti muzipanga stogo inonoka. Musa nazapangidwa stoko ndi Allah atifa mukazipanga noka stoka mukaziwerengera noka pa ntchito imene mukupanga like mwaswali muja muonese kuti swali mukuswala ija muonese kuti kodi swali ndikuswala kodi ili 100% kapena ili bwanji chifukwa kuti inu noka mukaswali muja nkuiona ndi mukuswalira swala ija ndikuzipanga komadi ine imene ndikupangira chinthuchi ndikuchipanga ndi moyenera akuti mukazipanga noka stoko ndiye kuti iniyo siku lomaliza Allah stoko yakakhala ya izi fanya kuti noka mwaziwerengera kwa zimene mukupanga kodi ine ndapanga kunya kuja walero lino ndapanga chabwino chanji kodi kuja kwali kodi ndaswali subuhi kodi kuja kwalero kodi ndapangako je ndapangako chinthu chani chabwino ndiye mukazipanga noka choka mama amene kwachira muja ndiye kuti zikhala zabwino kwa iniyo zimene zozo ndi chifukwa yaona kuti muzipanga noka stoko pambuyo poti Allah asadaza kupanga ni stock siku lomaliza chifukwa kuti mukangoyembekeza kuti mukangopangidwa stock noka musadazipanga ndiye kuti ntchito zanuzo sizikhala zoti zakiwa. Ndi chifukwa chake Allah subhanahu wa ta'ala kuti inna hadha siratul mustaqim, nditu njira hii Allah subhanahu wa ta'ala itukuza na baba ndiyongoka fattabi'uhum tiyani katwa islamu tiyeni yatisatire munjira imene tikuzidwa kuti tiyeni tizipangani zakuti tizipanga zakuti tiyeni siyeni zakuti tiyeni kuti siye chifukwa chani njira yathu iyi ndimene iliyongoka. Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula mu Qur'an ndimene kuti wala tattabi'u subulan, ndipo tisasatire njira zina za anthu ena fatafariqu bikum an din sabili, kuti pangonena kuti zingatisocherese ife Islamu munjira ina imene iliyo yolondola. Akuti awwal ma yuhasabu yawm al-insani audicho yambili cheni chomwe Allah subhanahu wa ta'ala akamfuse akampanga muntu stoko choyambili cheni chikakhala chani chikakhala swala choyambili cheni Allah subhanahu wa ta'ala chomwe akampanga muntu akambe kupanga stoko kumfusa muntu ono kuti ndiye ikakhala swala ndezipezeka zona kuti swala imene tikuyiseweresayi osamaswali ndiye kuti zinthu zake zikakhala zotivutira chifukwa kuti ikakapezeka kuti swalayo ndikuti ndiyabwinobwino nditu yumaiswali mu nthawi yake moyenerera mmene ngati mmene analamulira mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti kuswala mu nthawi ndiye swala ikakapezeka kuti ndiyabwino ndiye kuti ntchito zine zonse zikakhala chani akuti zikakhala zabwino koma zikakapezeka zona kuti swala ijayo ndiyotani ndiyonongeka ndiye kuno kuti pakakhala povutapo ntchito zine zija ngati mmene akuyankhulira ndiye zifika zona kuti tikamaswali swala zathu tizonse zona kuti tikukwanirisa nditu kupangira mwake ati munthu amene ati munthu pali hadithi yanena kuti munthu mwamuona munthu amene akumazibera swala yake ndiye munanafusa ndi ndani ya Rasulullah amene angazibere swala yake munthu machita kuti munthu angazibere swala ana kuti munthu amene amaswali sakwanirisa kupanga maruku ake masujudu ake
maisha mapangidwa mamanyidwe yake munthu amene yoyo ndi amene sakondamira mazibera yika swala chifukwa kuti swali yo mukamaswali muja mukuzipangira inu nokha swala yo ndipo panga maruku ake munthu amene yoyo ndiye kuti swala yake ikakhala yotani ikakhala kuti yosalandiridwa tiyeni tiyesese pomakwanilisa panga swala zathu chifukwa chonena kuna kuti Allah akaone ntchito zathu zili zoyera. Allah akuyankhula mu Qur'ani kuna kuti falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnati aw yusibuhum adhabun alim. Ati achenjere anthu amene akusemphanisa amene akusemphanisa malamulo kuopera kuna kuti chingapeze chilango komanso ndi mavuto sikomaliza. Kodi anthu ake ndani? Anthu amene akumasemphanisa swala zawo akumasemphanisa bazichito zawo zoti swala ndi faragu kuna kuti samwini alese aziswali akapanda mukuswali ndiye kuti munthu jamapeza jana apeza sampi complete sizoyeni kaso muna kuti wina sindu kukayikira Allah kola muza 5 times inu muziswali 5 times a day ndiye zikupezeka zolo kuti ife yo tukumango swali muna mwake pasiku kaya swala ziwiri ka swala imozi ndiye mukuona bwanji ndio mnaona kuti kodi Allah wala kuti ziswali ife tikupanga tisinkuswali kodi ndiye munthu amene angasiye swala amapeza sampi munthu amene angaswali amapeza thawabu izozo ndiye tikamakatiziwa kodi tasiya swala zingati zomwe kodi ndangati mwa ife amene kuja kwa mauja amene taswali subuhi ya swala ya fajiri ndi angati mwina zipezeka zona kuti ena sana swali ndiye muzione uno kodi swala imene jayo ndi imene iliyofunika kwambiri kwa munthu samwe simukadazewa ubwino wake ndiye kuti zikadapangana ubwino mupezanso ena zona kuti akaswali ndiye kuti kuswali kwa swali juma lino komanso ndiye kuti azaswali juma ya wiki ya mawa zimene sizizoona ndi Allah wankhomula kuti mavuto ali kwa anthu anga amene amaswali swala zawo modukiza anthu akeso ndi oso amene amaswali cholinga nyoti aziwaona kuti aujaja akutani akuswali